Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҟәатәи актәи афымцеихшарҭаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ишаҿыц иаҿуп ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Дара ражәақәа рыла, аҳҭнықалақь ауааԥсыра зегьы амҽыша инаркны афымца алашара рзоужьра ргәы иҭоуп аамҭалатәи аграфик ала. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ԥхынҷкәын мза 5 шарԥаз амца рыцралан иблит Аҟәатәи актәи афымцеихшарҭа амыругақәа зегьы. Убри аан аԥхасҭа аиуит атрансформаторгьы. Хәымш рыҩныҵҟа ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа уахгьы-ҽынгьы лацәааҳәшьа ҟамҵакәа рҽеиҭныԥсахло аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Уажәы иблыз амыругақәа зегьы ахыбра идәылганы, урҭ рхаҭыԥан аҿыцқәа рықәыргылара иаҿуп. Абри амза 7 рзыҳәан актәи аган аус анаҳаруа анаҩс, уи нахысгьы уахгьы-ҽынгьы ҳмыцәаӡакәа аҷкәынцәа рыҽшаны абра аусура иаҿуп, аҩбатәи аихәша аҟаҵара ҳаҿуп. Хаз амаругақәа зегь ҳмоуӡац. Ҳаззыԥшу ауп, иахьа уаҵәы иаараны иоуп Урыстәылантәи. Убырҭ аар иацаҳҵоит, уи аламҭалазы атрансформаторгьы аремонт азыҟаҵара иаҿуп аҷкәынцәа, уигьы урҭгьы иалгап уаанӡа, амшьыбжь нҵәаанӡа иаанхаз агангьы еиԥшны иҟаҵаны зегьы ишахәҭоу аус аҳаруп ҳәа сгәы иаанагоит. Афымцеихшарҭа аиҭашьақәыргылара аус рнапы алакуп еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу афымцанхамҩа аусзуҩцәа. Иааидкыланы абра машәыр ҟалеижьҭеи абригадақәа нас иҟоу зегьы аусура иаҿуп, жәара хыԥхьаӡарала иаауеит, ҳҽаҳаԥсахуеит. Иара аҷкәынцәа рхаҭа урыхәаԥшыргьы аҳәара аҭахӡам, абара аҭахӡам, абжьы уаарҿаԥшыр иубоит. Аҵыхәтәантәи рымчқәа зегьы еизганы аусура ишаҿу, избанда иааԥсеит, имыцәаӡакәа уахгьы-ҽынгьы еизаны абра аҷкәынцәа аусура иаҿуп иахьынӡарылшо. Егьыс зегьы бригадала ара ари датәума, датәума, даан абра илшо ахәыҷы ала ацаԥха акәзаргьы ацхыраара иаҿуп зегьы. Ари иаанхаз афымцамч аус зуа аганаан иаанхаз ҳәа иԥсҭоуп ҳәа сгәы иаанагом сара, зегьы абра иоуп. Даур Аргәын иажәақәа рыла, мҽыша шны Аҟәа ақалақь ауааԥсыра зегьы аамҭалатәи асхемала алашара рзоужьра иалагоит, аха аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Амчыбжь нҵәаанӡа ҳалгап ҳәа сгәы иаанагоит, абжьы ҳаззыԥшу амаругақәа ааир, ара иаанхаз аҩбатәи аган абра ижәбо, абырҭ ҳаргылоит, нас иааҵаны атрансформаторгьы аус аруны, аиԥҟьара ҟамлакәа уажәы даара нас ицәгьаҵәҟьоуп, 2 сааҭк ирымоуп, 2 сааҭк ирымаӡам алашара, убри ҟалаӡом, абри амчыбжь нҵәамҭазыҳәан ҳалгап ҳәа ус гәаанагара ҳамоуп. Афымцанхамҩа аусзуҩцәа иазгәарҭеит ауааԥсыра лашарала реиқәыршәара акыр ишаԥырхагоу амаининг фермақәа русура. Уажә дара рышҟа афымца лашара назго ацәаҳәақәа рыхҵәара иаҿуп, аха иҟоу аинформациала џьара-џьара маӡала ҩаԥхьа ацәаҳәақәа еиҭашьақәдыргылоит. Убри иахҟьаноуп афымцеихшарҭақәа лассы-лассы изыбжьысуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭаҟны имҩаԥган аҭаацәеи аҵарадырра аспециалистцәеи злахәыз аилацәажәара. Дара ззааҭгылаз зҵаароуп иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иалагалоу акарантин иахҟьаны ахәыҷқәа онлаинла аҽазыҟаҵарахь риагара. Абраҟа иҳәатәуп аҭаацәагьы аҵарадырра аспециалистцәагьы итрадициатәу аҵаратә процесс архынҳәра ишадгылоу. Аҭаацәа еицҿакны ирҳәо акоуп, ажьырныҳәа 12 нахыс ашколқәа аадыртырц. Ари ачымазара иахҟьаны ҳаргьы даараӡа ирацәоуп апроблемақәа иҳазцәырҵыз, аха уи иаанагаӡом ахәыҷқәа аҩны иртәаны арҵаҩцәа аҵара ддырҵоит ҳәа. Ус анакәха, абри аҵаԥҟа иакәыршаны иҳалшо зегьы ҳаргьы иҟаҳҵап, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас шәгәы хыҭ-хыҭуа адгылара ахьыҟашәҵаз, иахьатәи аиԥылара уигьы алҵшәа дууп, алҵшәа ҳнаҭоит, избанзар ҳара иаҳдыруеит аҭаацәа шәгәаанагара. Егьа аԥсҭазаараҿы, иабар, 27 шықәса ҵуеит, еснагь ашколқәа ирыдҳәалоу аҭаацәа ирдыруеит апроблемақәа иҟоу, арҵаҩцәа зегьы еиԥшӡам, иҟоуп арҵаҩцәа иахьа ари рхы иархәон аԥара рҳара иалагаз, иҟоуп арҵаҩцәа, дида цхыраарак ҟаҳҵандаз ҳәа, зегьы еиԥшӡам азыҳәан, ҳара ҳшеиԥшым еиԥш арҵаҩцәагьы еиԥшӡам. Убра аспециалист ишшәарҳәаз еиԥш, иҟоуп арҵаҩцәа рхы-рыԥсы адҵаны иҳалшандаз ахәыҷқәа аҵара дҳарҵандаз ҳәа. Аха аҭаацәагьы рылшара еиԥшӡам. Иҳалшома иахьа аҳәынҭқарраҿы абри зегьы иацҵо, аҩны иртәаны ахәыҷқәа аҵара дҳзырҵо? Иҳалшаӡом. Ус анакәха, шәара ишәҳәаз, шәара шәгәаанагареи ҳара ҳгәаанагареи еиқәшәоит. Ус анакәха, сара сгәы иаанагоит, иахьа ачымазара ҳаиааины, наҟ-наҟ иҳазцәырҵуа апроблемақәа шәареи ҳареи ҭаацәа дук еиԥш иҳаӡбып ҳәа. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭаҟны имҩаԥгаз аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ауаҩы изинқәа жәларбжьаратәи рымш азы Аԥсны ахәыҷтәы фонд 18 шықәса зхымҵыз азакәан еилазго рзинқәа рыхьчара иазку апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿнакааит астолгьежь. Уаҟа темас иалацәажәон зықәра наӡам аҿар рзинқәеи ринтересқәеи рыхьчара. Аиԥылара хықәкыс иаман амчраҿы иҟоу аструктурақәа, адепутатцәа, ауаажәларра уҳәа азинеилагаҩцәа ҿарацәа рпроблемақәа рызхьарԥшра, урҭ рааӡареи рхымҩаԥгашьеи еиҳагьы ацклаԥшра аҭаразы. Астолгьежь иалахәыз уи апроблемазы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Избан ахәыҷы убри аҩыза аҟазшьа зааирԥшуеи ҳәа азҵаарақәа ҳаргылозар, ҳазхәыцроуп, ашкол аҿы ииҵоума изахьӡуи азин, изахьӡуи аҭакԥхықәра, изахьӡуи азакәани аҳәынҭқарреи? Дахысӡом. Дахысырц азы убри аҩыза амаҭәар алаҳгалар ҳалшоит сгәаанагарала, егьи ҳахәоит, егьи рмаҷуеит убри аҩыза ацәгьоура. Уи ганкахьала, даҽа ганкахьала дҳамаӡам ашкол аҿы аԥсихолог. Џьара-џьара иҳамоуп, иаҳҳәап, ашкол-интернатқәа рҿы ирымоуп аԥсихологцәа, аус рыдырулоит. Ирацәоуп азҵаарақәа аԥсихолог иӡбаша. Уи ацәгьоура умҳәозар, егьырҭгьы азҵаарақәа даара ирацәоуп, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ашкол ианалго ирыздырӡом иарбан занааҭу иалырхыша, иаҳа иргәаԥхо, ирылшо, абаҩхатәра ирылои. Азҵаарақәа рацәоуп, убри аԥсихолог иӡбар, аус адиулар илшоит. Уи даҽа ганкахьала уахәаԥшуарц. Ахԥатәи хырхарҭа сара избо аҭаацәеи ашколи реимадара. Агәра згоит, иаҭахуп ҳәа еиҳа анацәеи абацәеи рааԥхьара ашкол ахь. Аимадара ҳабжьазарц, абас апроблемақәа ицәырҵуа ашкол аҩныҵҟа, ма аҭаацәа рыҩныҵҟа ицәыргатәуп, абас ҭаацәашәала ашкол аҩныҵҟа иалацәажәозар, иаҳа убри аҩыза аҭагылазаашьа иаҳа ирҽеиуан, ирбзиан ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥсны афырхаҵа Сергеи Платон-иԥа Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аартуижьҭеи 25 шықәса ҵуеит. Абри аамҭа иалагӡаны абраҟа еизгоуп ҳажәлар рҭоурых иадҳәалоу експонатқәа рацәаны. Урҭ рахьтә ара иҟоуп адунеи аҟны даҽаџьара иуԥымлогьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳера ҟалаанӡа шәышықәса иаҵанакуа. Убарҭ реиқәырхаразы абраҟа имҩаԥысуа аусура иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа-қырҭуатә еибашьра ашьҭахь иаартыз ари амузеи аханатә хықәкыс иаман уи иазкны аматериалқәа реизгара, аха иараартра зыбзоурахаз уи аусзуҩцәа рыбзоурала еизган хәы змаӡам археологиатәи аҭоурыхтәи материал. Шамахамзар, урҭ зегьы ирныԥшуеит ҳаԥсуа жәлар зқьышықәсатәи рҭоурых. Абраҟа иҟоуп Урыстәыла, Франциа, Англиа уҳәа еицырдыруа музеиқәа рҟны уаҩы иԥымло експонатқәагь. Аха ишдыру еиԥш, ақәра ду змоу аиԥш аамҭақәа ареставрациа рҭахуп, мамзар урҭ зынӡа иԥхасҭахар алшоит. Дарбанзаалакгьы ауаҩԥсы иеиԥш, амузеи аҿы ишьҭоу абарҭ амаҭәарқәа, еиҳараӡак аҭоурых змоу, аамҭа-аамҭала ахәшәтәы дырҭахуп, ирыгу-ирыбзоу гәаҭалатәуп, аамҭа-аамҭала ашьақәыргылара аҭахуп, ирыцқьалатәуп. Аус рыдумулар, ишахәҭоу еиԥш, иузныҟәымгар, ԥхасҭахоит, ауаа идурбаратәы, аҭоурых аҿы инхаратәы акгьы нхаӡом. Абри аганахьала ацхыраара ду ҟарҵоит Санкт-Петербургтәи ареставраторцәа. Иазгәаҭатәуп кыр шықәса инеиԥынкыланы ари амузеии Санкт-Петербургтәи Ермитажи аимадара бзиа шрыбжьоу. Убри иабзоураны еиқәырхоуп аҭоурыхтә ҵак змоу аекспонатқәа рацәаны. Убас мчыбжьык иназынаԥшуа, Санкт-Петербургтәи ареставраторцәа Анастасиа Охтинеи Марина Субботинеи абраҟа аус руан. Урҭ ражәақәа рыла, абри аамҭа иалагӡаны ишьақәдыргылеит ареставрациа зызутәу аекспонатқәа рсиа. Иара убасгьы ирылшеит маҭәарқәак аус рыдулара. Амузеи аиҳабы Баҭал Гәынба иажәақәа рыла, абарҭ аусурақәа реиҿкааразы ацхыраара ду ҟарҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи акультура аминистрреи Гәдоуҭа араион ахадареи. Ҷыдала иазгәаҭатәуп, иҳаҩсыз ашәышықәсазы Аԥснытәи археологиатә ԥшаарақәа рышьҭахь Ермитаж ахь иргаз хәы змаӡам аԥшаамҭақәа ркопиақәа ҟаҵаны абрахь ишаагаз. Иаҳзааны иҟоуп Урыстәылантәи арҭ амаҭәарқәа аус рыдызуло аспециалистцәа, аусуцәа. Ну, аус еицаҳуеижьҭеи хәыҷык ҵуеит, аха ас инарҵауланы иааины иҳавагыланы аус руратәы аҭагылазаашьа иахьоуп ианыҟала. Шықәсқәак раԥхьа абра Урыстәылатәи амузеиқәеи ҳареи ҳаус еицура, Ермитаж аҿы иҵәахыз амаҭәарқәа абри Гәдоуҭа, Аԥсны зегьы акәзар, Гәдоуҭа араион аҿы иахьа Ермитаж иҵәаху абри археологиа иадҳәало, абронзатә аамҭа иадҳәало, ҳера ҟалаанӡа 3000, 2000, 1000 шықәса абри аамҭа ирыҵаркуа амаҭәарқәа зегьы абри Гәдоуҭа ҳраион аҿы ирԥшааз ауп, шамахамзар рызегьы. 300 маҭәар рҟынӡа Ермитаж аҿы иҵәахуп, еиҳазаргьы ҟалап. Убарҭ хәышықәса, фышықәса раԥхьа зны абас апроект ҳазхәыцын, амаҭәарқәа убра иҵәаху ахсаалақәа, акопиақәа ҟаҵаны иҳарҭар азыҳәан. Иҳацхраан Ермитаж аҿы абарҭ 15 рҟынӡа абарҭ амаҭәарқәа ҟаҵаны, рыхсаалақәа ҟаҵаны иаҳзааргеит. Амузеи аиҳабы иажәақәа рыла, ҵак ду змоу арҭ аусурақәа ԥхьаҟагьы ирыццахоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 49 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы хада, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, аҳҭнықалақь агерб автор, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҭемыр Ҟаитан. Иара ирҿиаратә ҟазара еиуеиԥшымызт, аиҳарак адекоративтә аскульптуреи аҿыханҵеи аграфикеи ахырхарҭақәа рыла аус иуан. Ҭемыр Давид-иԥа изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ацәыргақәҵақәа ихы рылаирхәхьан. Ҭемыр Давид-иԥа Ҟаитан диит 1962 шықәсазы Аҟәа. Далгеит Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, нас Қарҭтәи асахьаркыратә академиа. Ҳаиҩызцәан иареи сареи, аамҭак азы Қарҭтәи асахьаркыратә академиаҿы аҵара еицаҳҵон. Иара абри деревообработка ҳәа ахырхарҭа ыҟоуп, усҟан ус иахьӡын, прикладное направление ҳәа изышьҭоу, убра аҵара иҵон. Иашьагьы аҵара иҵон, Едик Ҟаитанба. Уи агәамбзиарақәа шьҭихт анаҩсан акәымзар, аишьцәа аҩыџьагь даара абаҩхатәра змаз уаан. Ашьҭахь академиа ҳалганы арахь Аԥсныҟа ҳгьежьуеит. 90-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ауадаҩрақәа иҟаз ижәдыруоуп, нас аибашьра ду ҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны, Ҭемыр Ҟаитан забџьар аанкыланы аӷа хәымга иҿагылаз дыруаӡәкуп. Далахәын Пицундатәи абаталион. Аибашьра ашьҭахь аҳҭнықалақь ахаҿра, уи ииашаны аиҭашьақәыргылара игәы иҵхон. Ақалақь аԥҟарақәа амоуп, иара ахатәы закәанқәа амоуп, азнеишьа амоуп, насгьы ҳара ҳақалақь жәытәӡатәи қалақьуп, 2500 шықәса зхыҵуа ақалақь шәазхәыц. Ари аибашьра ашьҭахь иаразнак акыр зылшоз зегь дара рхы ишааҭашәаз аргыларақәа ирылагеит. Абра даара ицәгьан аусура. Ицәгьан абарҭ зегьы-зегьы рхы аҟны ргәы аҟны анагара иҟарҵо, иҟашәҵо иашам, ус акәым, абас ауп ҳәа архитектура аганахьала абри аландшафт иаԥырхагамхо аҟаҵара иахьагьы ипроблема дуны ҳара ҳзын иқәгылоуп. Убри зегьы аҟны ихацәгьара рганы, убри зегьы даҿагылан иара. Сара ибзианы исгәалашәоит урҭ аамҭа уадаҩқәа. Ҟазшьала илахҿыхыз уаҩын иара ҳастудентра аамҭа азыҳәангьы, ари асахьаҭыхрагьы анаҩсангьы ҳара еиуеиԥшымыз аилатәарақәа мҩаԥаҳгалон, зны аҭоурых иазкыз аилатәарақәа ҳаман, зны алитература иазкыз ҳаман, аспорт иазкны убас иҟан Аԥснынтәи аҵарауаа анаԥхьаны убра ахәылԥазқәа анеиҿаҳкаауаз, нас Қарҭ ҳаҟан, уа землячество ҳәа еиҿкааны иҳаман, Қарҭ академиа иҭаз рыдагьы уа егьырҭ аҵараиурҭақәа ирҭаз даара хыԥхьаӡарала ирацәаҩын усҟан, 200-ҩык рҟынӡаҟа. Абарҭ зегьы ҳаибабон. Убырҭ ҳабжьара иара есымша дҳалыҷҷаауа дҳалагылан. Акрыздыруа асахьаҭыхҩы дарбанызаалак ицәуадаҩуп ус иааинырслан асахьа еидкыланы аҟаҵара. Уи азыҳәан анализ ӷәӷәа ихижьуан. Убри азыҳәан ус ишабалак аҟаҵара ицәуадаҩын. Даара зехьынџьара аинициатива бзиа ааирԥшуан, длахҿыхӡа есымша зегьы дҳалагылан. Уаниҿцәажәозгьы, иара данҭышәынтәала уажәшьҭа арахь, аамҭа уадаҩрақәа дрылсит, Иашьа игәамбзиара игәы иалан, егьин, аха убырҭ зегь шиқәыӷәӷәозгьы инирԥшӡомызт, ҳәарас иаҭахуи. Аус аҟны апринцип ӷәӷәа иман, зегь раҵкыс зҵазкуа убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭемыр Давид-иԥа изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ацәыргақәҵақәа ихы рылаирхәхьан, иреиӷьӡоу асахьаҭыхыҩцәа дырхыԥхьаӡалан. Иусумҭақәа рахьынтә имаҷым хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы иҟоу, иара ирҿиаратә ус акыр еиуеиԥшымызт. Инапы рылакын аҿыханҵеи аграфики, адекоративтә скульптуреи. Хырхарҭақәа абас ирацәан, аскульптура аганахьала абарельефқәа, абри ҳауаажәлар нас адунеи зыԥсаххьоу адуқәа, убарҭ рбарельефқәа даара иԥшӡаны, ибзианы, аҵак бзиа аҭаны иааиҵон, рхаҿсахьақәа ааирԥшуан, даара хырхарҭақәа рацәан. Абра апарк аҿы ижәбо абни адрамтеатр аԥхьа иԥшӡаӡа абни ашкәакәа раковина, морская раковина она, по-моему, называется. Убригьы иара иусумҭоуп, нас ус декоративтә аганахьала иугозар, иҟаиҵахьоу маҷӡам. Акуполгьы вообще аибашьра ашьҭахь иҟаӡамызт. Нас иблит, ижәдыруан, убри зегьы иҿыцны еиқәдыршәеит. Убра аҷкәынцәа нас идгылаз, иара убра рыгәҭа, ишԥасҳәари, дгылан, убри зегьы инапы иҵихыз усуп. Абра иахьа зегьы иаҳбо архитектура аганахьала, егьи нас апаркқәа рахь, ақалақь аиқәыршәара асахьалма, рекламалма, убри зегьы иара даара игәы иҵхон. Ииашаны иҟазарц, иара аканонқәа ишрыҵанакуа еиԥш, убас дазнеиуан, профессионал. Аҟәа ақалақь агерби, Амилаҭтә банк иҭнажьу амонетақәа рдизаин автор, абаҩхатәра злаз Ҭемыр Давид-иԥа Ҟаитан иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп ҳмилаҭтә культуразы. Аԥсуа жәлар рзыҳәан, аԥсуа сахьаҭыхцәа рзыҳәан даараӡа агәалҭра ду ыҟоуп, избанзар дҟаза дуун, инапы злеикуаз, иус иҟаиҵоз зегьы иахьынӡаилшоз ицқьаны дазнеиуан, иуаҩра ыҟан, иԥсуара ыҟан, иҵара ыҟан, еилкаара бзиан. Зегьы ргәы далсит, ҳгәы далоуп. Иара иҭыԥ иахьа дызҿыз, инапы злакыз дызԥсахуа ҳәа уҭҳам, убас рыцҳара иахьа ҳаԥсуа культура азыҳәан иҟалеит. Иҟазара ҳараки, иуаҩреи иламыси ирыбзоураны Ҭемыр Ҟаитан дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы хада Ҭемыр Ҟаитан иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы, акультура аминистрреи Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи гәалсра дула ирыдышшылоит иуацәеи иҭынхацәеи. Иԥсҭазаара далҵит аҟазара злаз асахьаҭыхҩы, аԥсуа ҟазараҿы акыр злагала дуу. Еицырдыруа асахьаҭыхҩы, аԥышәа змаз арҵаҩы иҟамзаара акыр цәыӡ дууп, уи игәалашәара еснагь иҳацзаауеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иусԥҟала аҳҭнықалақь асахьаҭыхҩы хада Ҭемыр Ҟаитан аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагаразы акомиссиа еиҿкаауп. Уи ахадас дҟаҵоуп ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Уаанӡа ирылаҳәаз жәларбжьаратәи аконкурсқәа рыҽрылархәразы арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшоуп. Аҟәа ақалақь аҟны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибаҟа иреиӷьу апроекти ихьӡ зху ашҭа ахаҿра арԥшӡареи, иара убас Очамчыра ақалақь аҿы уи ибаҟазы иреиӷьу апроекти ирыдҳәалоу ажәалагалақәа. Акультура аминистр Гәдиса Агрба идҵа инақәыршәаны, абраҟа иреиӷьу апроект азы иаарту аконкурс амҩаԥгара иазку аусутә гәыԥ анапы ианҵоуп 2021 шықәса ажьырныҳәа 25-нӡа ихдыркәшарц апроекттә усумҭақәа рыдкылара. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи аҟны минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит акоронавирус иахҟьаны иаалырҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы ахада Ҭемыр Ҟаитан. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, урҭ ршәарҭадара, асанитартә шәарҭадара аԥхьа инаргыланы. Ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥшны, ашықәс ҿыцтәи аныҳәа ахәыҷқәа рзы рзы мацара ишымҩаԥгахо. Апандемиа ауаа ргәалаҟазаара анырра анаҭоит. Убри азы иаҳаӡбеит ашықәс ҿыц азы ахәыҷқәа ныҳәак рзеиҿаҳкаарц. Ҳганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит аныҳәа иалахәхо ргәабзиара ашәарҭадаразы, иҳәеит Беслана Ешба. Аныҳәа азгәаҭараан иахәҭоу адистанциа ааныркылаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц ахылаԥшра арҭалоит аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи аусбарҭа аҟәша ахаҭарнакцәа, анаҩс Аҟәа ақалақь администрациа аусзуҩцәагьы. Аԥсаҵлақәа ргылахоит Синоп турбаза, аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Колос, Алашарбага аҳабла, убас ақалақь аҩныҵҟа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ашықәс ҿыц иазку аинсталлиациақәа ргылахоит. Аҟәа ақалақь ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыдиҵеит аусмҩаԥгатәқәа ахьеиҿкаахо ацқьара ахылаԥшра арҭаларц. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәоит 2500-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ зегьы ашықәс ҿыц азы Аҟәа ақалақь ахадараҿынтә аҳамҭақәа рыҭахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.